Iterative reading. Iterative reading ngu ai gaw, laika hti ladat langai rai nna, aten kadun laman, hti manu ai laika ngau law law hpe, hti masam maram lu na matu, karum ya lu ai re majaw, anhte a sawk hkraw magam bungli hta ra ai literature, sawk hkraw hti hka da ai lam a matu, grai akyu raw nga ai re. Iterative reading ngu ai hta, ntsa lam hti masam maram ai kaw nna, sung sung li li hti hka da ai lam du hkra rai nga ai. Iterative reading hta, ahkyak dik hka da ai ninggam masum nga ai hpe chye lu ai. Ninggam langai hku nna gaw, layi laika dip shapraw ai hte seng ai, gyen lam hpe shawng dinglik yu ai lam rai nga ai. Dai hta, ga baw, laika ka ai wa, dip shapraw ai shaning, journal mying ni hpe minit langai mi ram aten la hti masam nna, anhte a sawk hkraw magam hte htuk manu ai rai yang, ninggam lahkawng de htawt sit hka ja na re. Ninggam lahkawng ngu na iterative reading hta gaw, sawk gawn laika ginchyum, abstract hpe minit 10 ram hti na re. Htuk manu ai rai yang, ninggam masum hku nna, malawm, ga nhpaw, ga hpungdim ni hte, shamyet laika jahpan references ni hpe minit 15 ram aten la hti hka ja mat na. Ndai zawn re ai laika hti ladat hpe anhte jai lang ai rai yang, anhte a sawk gawn project hte n htuk manu ai layi laika ni hpe koi yen lu nna, aten kadun ni hta grai akyu pru ai, sawk hti hka ja ai magam bungli hpe anhte lu galaw la na re.